Кагыйдәләр ябай, ә уларны күзәтмәү кеше гомере хакы. Оператив мәгълүматлар буенча быел республикала 15 кеше һуга баткан, шул исәптән 4 бала. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова, программабызның кунагы гадәттән тыш хәлләр буенча Башкортстан дәүләт комитеты коткаручысы Альфред Шәрәфетдинов. Һаумыгыз. Шулай итеп, республикала быел ертерәк башланды. Кешеләр инде май аеннан бирле һау буйларында. Был һеҙҙең комитетка, инспектор ҡотҡарыусыларға эш өҫтәнеме? Өҫтәлде, менә быйыл нисек башланды бит, ныҡ иртә, йәй. Шуңа күрә бөтә кешеләр һыу буйына йүгерҙе, ашыҡты бит инде. Һыу буйларында пляжлар беҙҙең шул ваҡытҡа әҙер түгел, сөнки ташҡын да кәмемәгәйне. Кәмемәгәйне. Шуңа күрә беҙҙең шундай несчастный случайлар булды. Беҙҙең участокта, Дим йылғаһында, Шишмә районында бер егет бата инде, 14 йәш дуҫ егетләрем менән һыу кергән булған, һыу ингән булалар бит инде, шуан дуҫтары ярҙам итергә тырышҡандар, но сөнки сығара алмағандар, ул ныҡ паникаға биреп, бөтәһен дә батыра башлаған. Яңына килә башлағандар икән, улар батыра, ул кеше бит инде шундай ситуацияға эләккәс, үҙен контролировать итә алмай. Шуңа күрә тегеләр ҡурҡҡандарҙыр, может, дуҫтары. Уларға ла шул 14-15 йәштәге Уларға ла шул йәш булған. Ә ҡайҙа һыу ингәндәр улар? Йылғаламы, күлдә? Йылға буйында, Дим йылғаһында, ул санкционированный урын тигән кеүек, организованный пляж урыны. Улар үҙләре лә уларһыҙ булған, балалар бит инде, 14 йәшлек кенә. Ә ғөмүмән алғанда, бына ошо бәхетһеҙ осраҡтың сәбәптәре нимәлә ул? Әҙер булмаған пляжларда һыу инеү бит инде. Кешеләр в основном алкоголь эскән ваҡытта һыу керәләр, ул ярамай бит инде. Шуны кешеләр һыу йөҙә белмәгән кешеләрҙә һыуға дирән итеп керәләр, допустим. Шул ваҡытта белмәгән урындарға һыу керһәгеҙ, тоже бит инде шундай ситуацияларға можно. Республиканың ҡайһы йылға, күлдәре, бәлки быуалары айырыуса күп ҡорбан һорай икән, бармы шундай статистика? Әйе, менә Дим йылғаһы, беҙҙең бит Ағиҙел йылға, күп күлләр республика буйынса шундай. Шуңа күрә белмәһәң дә шул урындарда һыу төшәһең икән, һин батырға можаһың инде шул. Яғни белмәгән урынға һыу инергә бармаҫҡа. Бармаҫҡа инде. Бына ошо кешеләрҙе нисектер ваҡытында ҡотҡарып булыр инеме? Була, допустим, шундай ситуация килеп сыҡты икән, кеше бата икән, иң беренсе нисек үҙеңне әҙерләргә тейешһең, ҡотҡаралаһыңмы, юҡмы икән ул кешене. Үҙең ише йөҙә белергә тейешһең, шуныһы иң беренсеһе бит инде. Йөҙә белмәһәң, нисек анда ҡотҡараһың. Шул ваҡытта нисек әҙерләнеп йөҙөп бараһың шул батҡан кешегә бит инде. Яҡын килергә тырышмайһың, ҡарайһың тегенең үҙенең аның ситуацияһына, һөйләшәһең аның менән. Әйҙә һин минең арҡаға йәбеш, мин һине йәләп апсағам тип. Если ул һине тыңламай икән, лучше бармаҫҡа, йәләп артҡы яҡтан барып, кешене арт яҡтан барып, башынан алып тигән яр буйына сығырға шул. Һәм кешене арҡаһына ятҡырып йөҙҙөрөргә тиҙәр. Арҡаһына ятҡырып йөҙҙөрөргә. Ни өсөн былай кәрәк? Шул ваҡытта кеше ул батыра башлай, ул һине батырға может. Ул кеше аңламай, өҫкәһе сығам тип, һыуҙан сығам тип, һеҙҙе предмет тип күрә лә, һеҙҙе батырға может. Шуңа күрә арттан бара кәрәк, самый эффективный. Ә бына беҙҙә шундай ҡараш бар, тик алкоголь эсемлек эскән, эфирик кешеләр генә һыуҙа бата, ә физик яҡтан таҙа, спорт менән шөғөлләнгән кешеләр, улар һыу ҡорбаны булмай тигән, бына шундай хата ҡараш та бар. Моғайын, хата тип әйтерһегеҙ. Юҡ, ул хата. Ысынлап әйткәндә, ул кеше үҙенең көсөн переоценивать итә лә, йыраҡ итеп йөҙөп китә. Артҡа ҡарамай бит инде, артҡа кире йөҙөргә кәрәк тә. Шул ваҡытта тоже кешеләр самаламай бит инде. Шуан кемдерҙең көҙән йырыу ала бит инде. Шул ваҡытта тоже кеше просто юҡтан килеп сығыра может шундай ситуация тигән күп. Шан
Кешеләр кем йөзә белмәй нык дирәнгә керергә тоже дирәнгә яңлыш менә ямы икән анда нисек отступаться дигән күгендә. Ситкә баҫалар. Ситкә баҫала и анда дирән икән ул шул Кабыл паника башлана. Паника башлана да батарга может шул. Ә бына хәзер республикала махсус пляж урындары быел 120-гә еткерелә дигән дип игълан иттеләр. Әлеге вакытта республикала 7 тиҫтәнән ашуы эшләй. Бына ошо урындарда коткаручылар нисек эшләй? Һәр бер пляжда берәр коткаручы ултырамы? Нисек гомумән һеҙҙең эшегә аткарылган? Безнең менә әлеге вакытта 76 пляж асылган официальный. Ул каждый пляжга бит коткаручы кую булмай. Чөнки алай нисәгә коткаручы кирәк. Безнең олы шәһәрләрдә берәй 3-4 пляжларда спасательный пост дип коткаручылар куела. Улар кәмәлә дежур итәләр. Кешеләрне карайлар инде шул батмаһын өчен коткар любой моментта коткарга мөмкинләр шул. Менә кайһында куелмай пляжларда бит анда администрация үзләре кайһы берләр спасательный круглар дип куялар, шулай үзләре оборудовать итәләр инде. Менә безнең госкомитет без йөрибез разный пляжлардан, безнең допустим список бар икән, кайһы бер районнарга барырга икән анда. Фурийский район, Кырмыскалы, Шишмә районы шайтып йөрибез. Тикшереп карап йөрибез. Тикшереп карап йөрибез. Кешеләргә листовка таратабыз. Ул листовкала нимә дип аңлатыла анда. Менә үзеңдә нисек ху буенда тоторга, менә кеше батһа нимә эшләргә, нисек искусственная вентиляция легких эшләргә дигән күп шундый мероприятияләрне үткәрәбез. Кешеләрдә алкогольным состояние күрһәк, уларга предупреждение эшләп китәбез, алай ярамай дип, чөнки иң күбе статистика буенча ул кешеләр исерек килеш һауга кереп, һауга баткан кешеләр. Һауга баталар шул. Нисек халык аңлап кабул итәме һеҙҙең ошо иҫкәртеүҙәрегеҙҙе? Уларга үҙләренә кыҙык, менә беҙ шундай мероприятие үткәргәс, улар иғтибар итеп беҙҙе тыңлайлар. Улар чөнки беренсе тапкыр шундай ситуация менән кайһы берләр сталкиваться бит инде. Үзләренә кыҙык булып, әйтәм, шул еще в основном шул балалар тураһында иңгәнне үткәрәбез, что балаларҙы ташлап китмәһеннәр, күҙ алдында гелдә булһындар балалар, әйтәм, карап торығыҙ. Үҙләрен генә һыу буйына йөрмәгеҙ дип шундараҡ нәйләр. Бына ҡаралмаған һыу инеү урындары була. Һәм ҡайһы бер урындарда хатта был урында һыу инергә тыйыла дигән махсус билдәләр ҙә тора. Ҡайһы урындарда һыу инергә ярамай? Обычно бит инде знаклар ҡуялар, купаться запрещено дигәне бит. Шул ерләрдә кеше даже эҫе көннәр булғанда кешеләргә бит инде яраҡ бармы? Бына яҡында ғына әйт, монда әйтеп, монда һыу керәбеҙ дә дип әйтәләр дә ҡуялар. Ул знакка не обращайте внимание, а снап иткәндә ул обращать кәрәк внимание. Шундай ерләрдә һыу керһәгеҙ, штраф һалып китергә мөмкинләр дигән күк администрация. Күпмегә тиклем барып итә? Анда 3000-4000 тирәһе шул штраф була инде. Был беренсенән штраф. Беренсенән предупреждение может булырга, икенсегә штраф инде. Шул исерек килеш вакытында тоже предупреждение шан штраф булырга может 3000-дән 5000-гә кадәр администрация һалып китергә может шул. Нисен бына шунда билдә ҡуйыла, һыу инергә ярамай дигән. Был һыуҙың таҙалығына бәйлеме, әллә төбөндә ниндәйҙер хәүеф, хәтәр һағалауы ихтималмы? Нисек билдәләнә, был урында һыу инергә ярамай? Анда ағым булырға может бит ныҡшан, һыу асты бит ул нителмәгән, тикшерелмәгән унда һыу асты. Может анда берәй корягаларҙыр, анда тимер малар, анда сүпме, паяламы, что-нибудь круговорот урыннары булырға. Һыу әйләнсәге булырға мөмкин. Һыу әйләнсәге ныҡ яр булырға может анда һыу астында менә күрмәйһең, ул һыу тип-тигеҙ астына беткәндә анда бараһың да яр итеп. Шундай урындарда һыу инергә ярамай. Оптик иллюзия тиелә шулай бит һыуҙың. Шулай. Бына яңы пляждар хәҙер арттырыла республикала. Улар нисек әҙерләнә? Ниндәй талаптардан сығып? Ошо барлык тикшереүҙәр үткәрелергә тейештер мөгаен шулай. Менә ул яҙғы ваҡыттан башлана бит инде шул берәй һыу урыны билдәлелә, допустим, һыу инергә икәне, водолаздарҙы саҡыралар. Водолаздар вис һыу астын тикшерәләр, әйтеп,
пыялалар, анда нөйләр битендә разный агастар, тимер ята битендә, покрышкалар да килеп сыкканы бар, шулай инде ташлар. Шуларда без аларга тырышабыз. Шуннан без буяклар куеп сагалар, периметр буйлап битендә. И шул кумап килеп, шундый пляж эшләр үзләре. Һәм тагыла бер тапкыр тамашачларга итәрне төшереп үтәйек. Капыл гына шундый көтелмәгән хәл килеп тауды икән, кемдер елга буенда бата башланы икән. Шул осракта нимә эшләргә, үзеңә нимә эшләргә һәм коткару өчен нимә эшләргә? Тагыла бер тапкыр итәрне төшерәйек. Нимә дип әйтергә итәм? Шул вакыт, шундый вакыт килеп сыкты икән, үзеңне контролировать итеп, каты итеп, үзең йөзәргә белергә тиешсең инде. Шул кешегә барып, яйлап, якын гына килмәенсә, һарага тиешсең, инде минең нигә ябыш дип ричага, мин апсагам дип. Ул шул вакытта аңнан килеш ярар дип әйтә, яйлап киләһең дә, ул һиңа ябыш әле аркага һинан апсаган. Айсы ул ишетмәһә, ул аның арт яктан килеп, электрик тырышырга да апсарга инде шул. Әгәр дә һин йөзә белмәһәң, әмма кеше батып бара икән, күрһәң, нимә эшләргә? Һин йөзә белмәһәң икән, нишләргә? Берәй агас мадар ыргытырга манда, шундый плавучий, файберлар, допустим, пенка алып килә бит, загорайтырга, шундый әйберләрне можно ыргытырга, может даже берәй баласагларның ниләре була, круглары, теге детский, хотя бы шуны туп мадар булһа ыргытырга мөмкин. Шул тупка ябышып, ул сыгырга может инде шул, если йөзә белмәһәң. Һәм иң мөһиме, быга тиклем күрмәгән, белмәгән урындарда һыу инмәскә шулай. Үзеңдә мөмкинлекләрне самаларга кирәктер. Шул үзеңне үлдә хаклара кирәк. Балалар атнан карап торырга, шул күз алдына алмаска, сит урыннарда һыу кермәскә шул. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен һәм матур кәңәшләрегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялә гадәттән тыш хәлләр буенча Башкортстан дәүләт комитеты коткаручысы Альфред Шәрәфетдинов булды. Егә ялыгы файдалы үтү өчен хәвефсезлек кагыйдәләрен онытмагыз. Һау булыгыз.